Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan mereview sesuatu yang belum aku review sebelumnya. Tapi sebelumnya, like, comment, and subscribe dan komen. Oke, sekarang kali ini aku akan magic dulu ya. Nanti kalian lihat deh. Nanti aku jelaskan. Pimpong. Sudah. Ini dia. Tenda anak. Wah, aku pesannya yang merah muda, bukan biru. Tapi biru sebenarnya untuk perempuan juga. Tapi biru kan. Oke. Lebih pada tanpa basa-basi, kita buka dulu. Ini kan manggung. Ini stop kira. Oh iya, baru Mak tadi Ois baru mau ngomong gitu, mamanya langsung punya ide. Kan kita nggak boleh ngomong pas orang lagi ngomong. Akhirnya selesai ya. Inilah dia Hasil karya. tenda princess ya. Ada unta. Iya. Pak, aku lihat Pak. Aku lihat.
lihat. Oh, ini mau lihat ini. Aku mau buat gambar, Kak. Boleh kan? Ayo. Mulai karena boleh kah? Gimana ceritanya? Tadi sebenarnya tadi buat mau bagi video apa sih video YouTube tadi itu sebenarnya tadi itu sebenarnya kayak menurut Mama dan aku sih itu betul tuh katanya. Baru berkali-kali kalah ya. Yang tadi salah makanya tadi lupa. Ini dia ternyata itu kita dilihat dari rumah datang di tenda Ois cantik. Buat dia sampai jadi. Terus Ois hias-hiasin. Inilah tendanya.